ma è bello ccà. No, veramente mi piace. Ma chisto è nu pub storico, eh. Ah, sì? Ah, pub 900, ma no 900 perché è storico ah, no. nome, è proprio storico È storico proprio la cosa. Io prima stavo in da sanità. Veramente, da sanità. Ma chi era famosissimo, buttava i panini a casa di tutti. Ah, mi ricordo che buttava i panini pure a me alla. Chi non mi porta giù i panini, che è la Che cosa? cosa ne porti giù? Il fa, con se fai. Fa sempre consegna a casa, il numero di telefono è sempre lo stesso, ne è Ma cagnato. sai che ne, ne porto giù ma Maddalena, me, ne poi ne fai Ma chi scali, porta pure da sanità, si sta a Piazza Nazionale, ma pure da sanità. Ma chi si che è lontano? Lo buco, erano tutti e poi. Chi le fa di qua passare che Una consegna? fetta pissocchi Maddalena, Ma ma no, tu fai facendo malamente, no, chi so, fanno panini che non che... Fanno panini che... Fanno panini. Ah, domani No, si può rubare il stesso. Ah, buono, ah, buono. Prego. Ma è bravo, te la Prego, prego. Ah, pure prego sempre. Pensa che a me mamma mi chiama papà, amo Dio. Perché? E chiamo Dio, io prego. No, ma io sono una persona cattolica. Senti, che ci consigli? Ragazzi, io vi consiglio prima del panino un bel tagliere nostro con tutte le nostre fritture, alette di pollo, crocchette di pollo, spiripollo, banditos, double stick, spiedini di carne, abbiamo tutte queste cose a scelta. Poi se volete poi direttamente mangiare il panino, abbiamo il panino nostro XXL. Sta roba frittura pure mattina, però boh, sì, io sono forte sui panini, ogni colpo panini. Su XL comunque. Eh no, amo con tutto il cuore non posso pigliare XL perché ci metto 19 kg, capì? Ci metti? 19 kg. 19 pille per. 19 kg, 19 Ah, kg. Eh no, perché non mi va. Magari un dentro un camerino, ma che misura sto panino. Magari è una maglietta! Sa che la XL panino. No, ma me ne Sì, sì, io so c'è su cuoco, forte su, sai qual è il panino a fantasia. Prego. Oh, chi si pure prega? Eh sì, chi pure ci sono oggi. Ah, chi se ne è che invece ci panino c'è all'ostia? Boh. Ma bene poco, eh. Bella vetrina però te. Sto panino a fantasia, guarda che sono Eh. bandista sto panino. Sì, sì, fai gli abbinamenti, cosa, eh. È fantasia. Ma convinto? Ah. Ma ti l'ha convinto? Sì. È fantasia! Ma cazzo hai pigliato sta cosa? Quanto figuri, ma non è Ma te... Amo, love you. Eh? Love you. Love? Love you. Che è? Love, sto piazzando, domani, ma dove sto? Ma è per un fratello George, tu però. Se dopo ma credi che le cazzo fa l'occhiolino, fammi capire. Ma chi è? Che lei sta facendo l'occhiolino a tre ore. Amico sta facendo a me. Abbiamo un buffo su tazzo, mi rendavo, che tu dici che manca, tu dici che manca, guarda, Sta guarda. facendo a me. O bene come fa, o bene come fa. Senti già faccio, mi sta battendo, poi. No, io non posso mi tengo No, qua. ma lascia stare. No, se dimmi ne posso posso fa? fare. Ma Io non c'ho, la c'ho fa. Titina! Ne butto la fa, ne butto la capota, ne fatti per un sopra, pigli l'umidità e la posa ma che fa? Oh, no, perché quando vedo il balcone. Finto un barcone. E noi quando vedo il balcone mi prendo quella seduta in termine, Bravo, si viene a devo, due. devo chiamare Titina perché a me è un'abitudine, a me. Ma è buona sta roba? Se si allarmati dai secret, tu sei un suo ma cazzo è una volta? Scusi, ma ce l'ha con me. No, sta avendo un nonno da di là. Ma io non sto facendo niente. Non sto facendo niente, sta facendo la cialina a mia marito, ma o si lesbica o si zoccola. Guardi che io ho un tic. Tu tieni un tic che tengo un tocco e moto scasso in casa. Si sta affogando! Ehi, la sta affogando, la sta affogando! Oh, si sta affogando! No signor, non è per voi. Ehi, la sta affogando! Marito, si sta affogando! Ma chi? Marito, ma! Ma no, dammi! Uè, oh, oh, ma brava! Vieni qui! Vieni, vieni, si sta affogando adesso! Vieni qui! Alla mamma! Alla, alla mamma, alla mamma! Butta qui! E scusate si sta sentendo male il ragazzo, ma per i panini come facciamo? Guagliù, non vi preoccupate, i panini vi porto a tutte parti, potete pure chiamare 081 060 7632. Ma non vi preoccupate, accompagnate all'ospedale. E tu hai fabbrica da Accattiamo un latte, ma. Eh, fabbrica da fuoco, eh. Ci ha mangiato il panino senza niente. Eh, boh. Voi ve l'avete mangiato. Noi abbiamo fatto riu e abbiamo fatto pure la fattura più. Oh, però tengo un numero, potremmo chiamare. Allora mi chiamano.